Ngamalebe si Kaleb. Taida ma songo dia ibana mangido si panganon tu omakna. Dia jauh sepanganan. Maleo. Kaleb. Pada potmu denggado carane si Kaleb pon? Daong. Taida majo sahalinai songo dia si Kaleb denggan mangido si panganon tu omakna. Oma, tolong jawaban si panganan dia. Oh, lu ama hubain pe kue na tabo di hoda. Dumenggat do songon ikan, ikon patut do hita. Jahoba pe denggat do makatai tu hita. Sonari nga dapot muben na pinanggidom kan Kaleb, madoa hamaho? Boleh tidak, Oma? Denggan mai. Sai patun jala madok mauliate ma. Jala unang lupa madok mauliate tu Jahoba.